Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 15 Februari 2021. Batang berita, Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sehari tu udah nerima penemuai basa ari Universiti Putra Malaysia, UPM, Kampus Bintulu, Sarawak. Penatai sida maya tu diulu ke Direktor sida Profesor Madya Doktor Shahrul Razid Sarbini ti ngembuan tuju berandau ke pengawa ke digaga UPM Kampus Bintulu nengah pansik lebih agi bekaul enggau pengawa betanam betupi enggau pekara kampung. Maya berandau enggau media Profesor Madya Doktor Shahrul madah UPM Kampus Bintulu mega deka nyadi hub forestry di Sarawak. Baru-baru ini Ketua Menteri Sarawak telah mengumumkan, mengumumkan di mana UPM Kampus Bintulu dijadikan sebagai forestry hub, ya, hub perhutanan di Sarawak lah. So UPM KB diamanahkan untuk menjadi pusat pendidikan berkaitan perhutanan dan pertanian. So, Nambah kenya ia mega madah Kepala Menteri deka meri agih belanja ngagai bala pengelicha sida dikena bejadi ke UPM nyadi palan pelajar bekaul enggau kampung serta pengawa betanam betupi. Berita COVID-19, Sapit Kepala Menteri ti mega Chairman Komiti Penyangga Penusa Negeri JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke Sarawak sehari tu ngerikut 246 kes positif baru. Ku ia tu nambah ke penyampau semua kesnya dia tu manggai ngagai 6,832 kes. 171 di Sibu, 22 di Kapit, 21 di Julau, 12 di Semarahan, 8 di Kuching, 6 di Bentulu, 2 di Tatau, 2 di Miri, 1 di Dalat, 1 di Bau. Berjakuk maya awam media, ia megak madah kes bisik nambah berempat bengkah kluster, ianya berkluster Nangali Janjulau, kluster Tabong Bau, kluster Rakut Miri enggau kluster Pasai Sibu. Kluster Nangali Janjulau 21 kes, kluster Tabong Bau penambahan 1 kes, kluster Rakut Miri penambahan 1, kluster Pasai 13 kes tambahan. Nangkan kenyak ko ia pelilih lunduk pulai ngagai zon oren, ari zon mirah sebedau tu. Dato' Amar Douglas megak madah ke sidak ti berkebun buat pelilih zon mirah, anang nangi endak terjual ke hasil tanam. Ia madah perintah Sarawak udah ngasuh upis bertanam betupi engkau peladang ameli hasil tanam sidak. Sesiapa mereka yang dapat masalah, sila hubung dengan pejabat pertanian bahagian atau daerah masing-masing. That is to ensure whatever produced by them will be bought, and then the peladang and pertanian will find out how to sell it. We try to avoid them to come to the town because that will put them into a risk. Kita minta the Ministry of Local Government or Majlis Daerah berkenaan untuk menilai keadaan di sesuatu di tempat masing-masing, khususnya di kawasan yang masih merah, sama ada dalam pandangan mereka pasar tani itu boleh dibuka dan selamat dibuka. Berawam media tu yang ngelalau mensia mayuh di Pelilih Kuching ti udah berbaliknya di zon kuning mengkang nitih ke atur operation standard nyeliah penglekai COVID-19. Walaupun dia warna kuning, itu bukan bermaknanya kita telah memenangi peperangan against COVID-19 di Kuching. It is still in the community. I notice there's so many people around, a lot of them are not following social distancing dan sebagainya. Jangan leka, jangan fikirkan angka kita di Kuching dianggap rendah, maka kita selamat. Walaupun tidak ada polis, tidak ada penguatkuasaan kita nampak, bukan kerana kita takut kita kena compound ataupun kita kena denda, tetapi semata-mata untuk menentukan kita selamat. So kalau kita sayangkan keluarga, sayangkan diri sendiri, please follow the SOP. Berita nangkan ketuk Sapit Kepala Menteri Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas udah nyuak ke cek 1.5 juta ringgit dikena ngagak gereja Bethel BEM di Sibu. Cek ari unit perkara pengarap bukai Sarawak Unifor diterima Menteri Dagang Dalam Negeri enggau perkara berbeli barang KPDN HEP Dato' Alexander Nanta Linggi tik ngari ke gerejanya sehari tu tadi. Minggu siti tadi Unifor mega bisi nyuak ke cek RM40,000 dikena ngemanah ke Gereja St. Augustine di Kampung Tebedu enggau RM70,000 ngagai Gereja St. John's di Kampung Tai. Menteri Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi Datuk Seri Michael Manyin Jawong nerima cek ngari kedua buah gerejanya. Nampung isi berita, vaksin COVID-19 deka dulu agi diberi ngagai 87,000 iku frontliner nyentuk bulan Mac ti deka datai. Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian nengah penerang media yang empai lama tu tadi madah renggat keterubah vaksinnya diberi ngagai frontliner berengkah ujung bulan Februari tu. Ia belak berterima kasih ngagai semua frontliner ti udah berbendar serta cakah berjalan ke pengawak sidak ngelama tu. Di Dun Semop, Menteri Muda Perkara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Abdullah Saidol udah nyuak ke geran Projek MIT menua pesisir MRP ngagai 15 gerempung ukai dikuasa perintah NGO. Maya diranda udah ti ngabas projek pemansang enggau nyuak ke geran MRP di Kampung Kut, Kampung Semop enggau Rumah Jingga Igon, Sungai Kelai, kena hari Minggu tu tadi, ia madah penyampau semua geran MRP tu ianya RM256,000. Lawatan kerja saya pada hari ini melibatkan beberapa destinasi kampung. Contohnya tadi di Kampung Kut melibatkan lawatan tapak ke Padang Semen Baru yang melan belanja 150,000 dan juga jambatan baru 250,000. Dan sekarang berada di Kampung Semop, kita melihat beberapa projek RTP yang tengah siap dan seterusnya pembinaan jalan dalam kampung yang melibatkan 450,000 dan juga penyerahan rumah baru kepada mangsa kebakaran yang peruntukannya sebanyak 70,000. Dan keseluruhan penerima pada hari ini sumbangan MRP ialah sebanyak 15 penerima yang menelan belanja peruntukan yang telah disalurkan ialah sebanyak 256,000. Penerima geran MRP Adun Semop tu bakati di Ayan Ketuk. Maya tu mega Abdullah bisik ngabas tabak Projek Transformation Menua Pesisir RTP ngemanah ke gelanggang serbaguna Kampung Kut serta ngabas projek ngagak jembatan baru Masjid Kampung Kut ke udah tembu enggau ungkus RM250,000. Di Kampung Semop ia ngulu pengawak ngelait nyuak ke kunci rumah baru anggit siku ari peranak menuanya Muhammad Zachary Jacobus alai rumah ia sebedau tu udah angus. Beendur ti sebaka ia magak bisik nyuak ke cek MRP RM36,000 ngagai 12 ikut penerima sebedau ngabas tabak palan alai berjual Kampung Semop ke digagak enggau ungkus RM68,000. Awak tu belak dikena ia ngabas taba projek ngagak baru jalai Kampung Baru Semop ke berungkus RM450,000 enggau projek ngagak langkau baru pendaik Kampung Semop ti berkena ke belanja RM14,450. Peranak Rumah Jingga Igon di Sungai Kelai Maya tu belak nerima berita manah alai Abdullah bisik nyuak ke bantu RM20,000 dikena pengawak ngarak ke batu berjalai ngelawak rumah panjai sida kelimpah RM100,000 agi dikena ngagak palan engkah kereta. Lalu di Bintangor, Abdullah megak mai berita gaga ngagai peranak menuanya sari tu tadi alai Perintah Sarawak ku ia udah bersetuju ngungkup ke belanja 9.6 juta ringgit dikena ngemanahkan Masjid Darul Taqwa Bintangor. Kelimpah harinya ia belak madah ke agih belanja sepenyampau RM50,000 udah diungkup ke dikena ngagak pengawak ngemanah ke Balai Mensia Mayuh Komuniti Kampung Melayu Bintangor. Sari tu mega ia nyuak ke cek MRP RM113,000 ngagai lima bengkah NGO ianya Ba pengawa tu Abdullah minta sida ke nerima MRP nya tau berunding ngadu ke pengawa ti ulih nyaup ngelempung ke penusah ke nuntung mensia mayuh ketegal pengelekai COVID-19 maya hari tu. Ku iya sida bela tau numbuh ke komiti penyaga penusah enggau emergensi ti bejalai ke pengawa nentuka atur dikena nagang sereta nyeliah pengelekai penyakit nya semampai dititih ke mensia mayuh. Iya mega ngarapka bantu ke diberi tu ulih dikena enggau manah, lurus sereta ngemeratka integriti. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Letitia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.